Удмурт кыл палэнын, пе, умойгес утиськем. Башкириын, Татарстанын удмурт кылын рос-просгес верасько, вашкала сям-йылолъёс но отын али но уло. Со зэм но шонер ик дыр. Кӧня пол потам командировке Башкирие, али но со нуналъёсты паймыса тодам вайисько. Нош мукет улосъёсын улӥсь удмуртъёслэн кыӵе меда ужъёссы? Туннэ со сярысь тодом «Малы ке шуоно» программаын. Ӟечбуресь! Туннэ студиын Свердловск улосысь удмурт калык «Эгес» огазеяськонлэн кивалтӥсез Марина Ягудкина но солэн воштӥсез Ренат Рахимзянов. Ӟечбуресь! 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 Нырысь ик туж бадӟым тау вераме потэ, ми доры сыӵе кузь сюреслэсь кышкатэк но вуиды шуыса. Вот. И тӥни таӵе нырысетӥ юанэ. Тӥляд огазеяськондылэн валтӥсь сыӵе ужпумез, сыӵе юнматэмын, шуом, удмурт лулчеберетэз но кылэз улӟытон, утён но азинтон. Шуг-секытъёс вань ик шуыса малпасько, таӵе ужпум пуктэмын бере азяды. Конечно, со коньдон тӧляса лэсьтэм уж ӧвӧл, а вот сюлэм, кызьы шуо, куремъя, да, сюлэм куремъя и мылкыд луэмъя уж. Со лулчеберетэз азинтон но утён, наверно, только ӧвӧл, со ещё вӧлмытон. Малы ке шуоно, милям организациями, огазеяськонмы быдэс Свердловск улосэз огазея. Туж тунсыко. Свердловск улосын туж пӧртэм, туж трос калыкъёс уло, шуом. Удмуртъёс, малпасько, отын сокем трос ӧвӧл. Кызьы шедьтӥды та огазеяськонэз? Кызьы удмуртъёсты шедьтӥды? Мон удмуртъёс вань шуыса ӧй но малпа вал. Ужасько вал мон соку заводын, и милям заводын удмурт нылкышно ужа вал. Ну, тазьы вераськиськом вал, и со тодэм, что удмуртское общество вань шуыса Свердловск городын. И со шуиз: тынад, пе, ансамбль, пе, вань, соослэн, пе, уг пе окмы мужской куаразы. Тӥляд, пе, мылкыдды уз луы отчы ветлыны шуыса. Телефон номердэ, пе, сётом-а, мылкыдды вань-а отчы ветлыны шуыса. Вань, сётэ, шуи мон. Али мон сыӵе мур малпамтэ вал ай со, кызьы со, мар шуыса. Ну, муръёсыз адӟем потэ вал, как удмурт бере, удмуртэз адӟытыны шуыса. Озьы луыса потӥз, что милям «Азвесь гур» ансамбльмы вазьгес кылдӥз, чем «Эгес» общество. Собере радио пыр туж трос вераськыны кутскизы национальной политика сярысь. Ӟучъёс верасько, поръёс верасько, бигеръёс верасько, немецъёс но пӧртэм калыкъёс верасько, а удмуртъёс ӧвӧл, одӥг пол кылдӥське, кыкетӥзэ мынам сюлмы вӧсь луиз. А малы удмуртъёс сярысь номыр одӥг кыл но уг потта? Будто соос вообще ӧвӧл Свердловск улосын. Мон-то тодӥсько, что удмуртъёс трос-трос вал. Ещё 2003-тӥ арын ми кутскиськом ужаны, соос 23 сюрслэсь но трос вал. Ну, али лыд, конечно, сылмыса мынэ, кулэсмыса мынэ. И мон шедьтыны малпай удмуртъёсты. Милям эшъяськон корка вань вал соку, ну, али но вань. Вот, и мон отчы мыныса, просто аслэсьтым куараме гожтыны малпай. Данныйёсме, может, кин ке ещё лыктыса, шедьтоз шуыса. И отын уже вуылэм Вахрушева Евгения Сергеевна. Со милям али почётный председатель. Нырысетӥез председатель. Нырысетӥез председатель, соин, да, ӵектӥмы председателе. И вот озьы каллен-каллен, асьме котыре удмуртъёсты люкаса, мон малпасько, что ужмес туж юн азьланьтӥм. Удмуртъёс асьсэлэсь дӥньлыкзэ, йылолзэс уважать карыны, гажаны кутскизы. Прям шӧдӥське со. Туж шӧдӥське. И пиналъёс табере уг возьдасько ни асьсэзэс удмурт шуыны. И соос даже данъяськыса верало, что удмурт, мон удмурт шуыса. Малпасько, что вань удмуртъёс, кин улэ Свердловск улосын, тодо шуыса «Эгес» сярысь. А вот пыриськисьёсыз сыӵе вот активныйёсыз трос-а? Туж активныйёсыз тани, если верано ке, милям филиалъёс тямыс городын, черкогуртысь но городысь кылдытэмын. Соослэн, конечно, вань костякъёссы, да, 5-10 адями. Если тазьы вот надёжной адямиоссэ, кинлы оскыны можно, туннэ нуналысен тани мон верай ке, ӵуказе удмуртъёс вуозы Удмуртиысь, давайте калык люкалэ. Вот со 10-15 адямиос ужез бергатозы. И мон малпасько, что 100 адямилы мон вот тани туннэ оскыса сетыны быгатӥсько ужъёсыз. Вот со 100-150 адями. А бадӟым праздникъёсы, фестивальёсы люкасько сюрслэсь но трос удмуртъёс. Тани шуо, Башкириын, отын, Татарстанын удмуртъёслэн туж-туж-туж вашкала сыӵе сямилоёссы кылемын, вашкала гуръёс кылемын. А Свердловск улосын улӥсь удмуртъёслэн быгато-а вераны, что вот тӥни со вашкала сям, вашкала йылол утемын? Сыӵе дӥньёс кылемын на. Одӥгзэ вераны быгатӥсько, что чыжы табань, вӧй нунал, быдӟым нунал, со ваньмыз, ваньмыз милям школаямы ортчылэ, и пиналъёсмылы пыӵатыны тыршиськом со йылолъёсты. Но со школаын гинэ ортчылэ, яке со семьяосын но ортче? Семьяын. Семьяын, в первую очередь, конечно, нырысьсэ ик семьяын. А собере уже со не обязательно со праздникен тупаны, обязательно сое пиналъёсын школаямы ещё ортчытӥськомы. А нош тани пиналъёс сярысь вераськыны кутским ни бере, тодӥсько, тӥляд арнянуналэ ортчись школады вань, удмурт кыллы тӥ дышетӥськоды отын. Вань. Солы, со тоже туж кема аръёс ӵоже ведь ужа ни, шуса валасько мон. Конечно, удмурт огазеяськонмы кылдэм бере, нырысь ик, конечно, мӧйыос вал котырамы. А собере со ведь шуш. Ну, чоп. Собере арлыдоос, арлыдоос но чебересь ук. Собере малпаськимы, а кин ужмес азьланьтоз школа усьтыны. Со вал идеяез, как раз малпанэз Евгения Сергеевналэн. Со школа ужа одӥг школалэн инъетаз, то есть одӥг интыын со ужа. Да, со общеобразовательной школалэн структурное подразделениез луэ. Со ми ужаськом тӥни как воскресный класс. Со уг тӧляськы, только асьмен кужымен, только аренда понна уг басьто коньдон, милемлы сётэмын кык класс, актовый зал. А нош уд курадӟиське-а вот тани та школае люканы нылпиосты? Ну, малпасько, нылпиос отын удмурт кылэз дышето ук. Курадӟымон. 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 А нылпиосмес люкаськомы, тани Пышмаысь ветлыны кутскизы пиналъёс, Екатеринбургысь, Вуылорежысь но и Дегтярскысь. Но арнялы быдэ со 16 нылпиос люкаськыны уг быгато, вот тямыс, укмыс, самой бадӟымез 10 луэ, наверно. А таӵе бадӟым люкаськонъёсы тани кызьы ай школамес ужзэ усьтонъя, собере куно ӧтчакы, со бадӟым праздникъёсмес ортчыякы, шулдыръяськонмес ортчыякы, соку 16-лэсь но трос люкаське, вань семьяенызы лыктыло. А нош тани огъя юан сётоно ке, шуом, кыӵе мылкыдды вообще удмурт кылъя, удмурт культурая вот тӥляд улосады? Со интыяз сылэ кадь-а, да, как бы, яке ӝутске-а со, яке, наоборот, лэзиське-а со, пиналъёслэн отношениезы, ӟуч сямен вераса, удмурт кыллы, удмурт культуралы, вот кыӵе со али? Мон малпасько, соослэн мылкыдзы ӝутске азьло, удмурт шуыса кылзэс зар поттыны уг тыршо, казыр удмурт шуо, кылъёссэ тырмыса лыдӟыло, со переводзэ, тодэмзы потэ, мар со виль кылъёс соослы. Данакезлы, ну, кудӥз тодыло удмурт кылзэ, а кудӥз уг ке тодыло, соосыз дышетском, тырмыса соос дышетско. Озьы. Но соос тунсыкъясько, вот тани, шуом, Удмуртиын егитъёслэн ужанзы, со выль клипъёсын, шуом, со мультфильмъёс, кудъёсыз лэсьтӥсько, книгаосын, кудӥз пото. Вань-а сыӵе луонлык? Вань, вань, конечно. Мон али, кин ми доры ветлэ, студентъёс, пиналъёс, да, мон соос всё равно отслеживаю, ну, через страницу, шуом ини, Контактэ пырыса, кыӵе соослэн мылкыдзы. Адӟисько, что соос удмурт кырӟанъёсыз пуктыло асьсэлэн страницаязы, мыным со туж шумпотон, куддыръя вот пушъёс бугыртӥсько, малы ке шуоно со ужлэн вань кыӵе ке емышез, емышез вань, адӟиське, да. И соос страницаязы пуктыны уг ке пырало, что со удмурт, солэн только раз Екатеринбургын улэ, со луыны кулэ сыӵе, как прозападный, крутой, да, а ӧвӧл, со кин пиналъёс ми доры вуылӥзы, соослэн удмуртлык уже пыӵамын. Мон малпасько, соос уз ыше табере. И мон удмурт шуыса вераны уз возьдаське. И со, марым, бадӟым кызьы ай калык пушкы уз ыше. Мон малпасько, что кыкез-куинез ке но та удмурт культурая, удмурт лулчеберетъя ужмес азьланьтозы шуыса. Нош тани эшшо одӥгез туж бадӟым проектты тӥляд — «Выжыкыл» фестиваль. Но малпасько, та «Выжыкыл» фестиваль бадӟым люкетэз, наверно, тӥ вылын. Со техникая но люкетэз, шуом, коллективдыя но. Но татын бур ки гинэ ӧвӧл дыр, татын кык киез но Марина Шерифяновналэн дыр тӥ. Ну, ваньзэ организовать каре, конечно, Марина Шерифяновна. Но мыным потэ, что ӵошен, ӵошен. Алдаськиськоды дыр. Конечно, ӵошен. Ну, ӵошен, но дола малпанъёссэ, идеяосыз-то, конечно, Марина Шерифяновна всё равно. Кызьы мылкыдды сузэ, ведь уже кӧнятӥез туэ фестиваль луоз ни. Туэ луоз, ортчиз витетӥез, вот, луоз уже куатетӥез лыктӥсь аре. Мылкыдмы медаз кысы, сыӵе дыръёс но луо, шуг дыръёс но луо, мылкыд но куашка, куддыръя юрттӥсьёс но палэнтӥсько, а собере нош берыктӥсько, вот соиз шумпотымон. Валасько, что каждыезлэн аслаз семьяез пӧлын, куаез пӧлын, милям семья куа шуыса нимаське. Вот. Куаесын, но олокыӵе но пӧртэм учыръёс но луо, ужъёс но луо. Калыклы секыт, со ведь дополнительная нагрузка. Вот ӟуч сямен верано ке, да, милям эгесэ пырисько ваньзы ужасьёс. Уж бере бызиськом репетицие, люкаськиськом, кенешиськом. Вот. И, конечно, со бадӟым нагрузка, и финансовые затраты, сюрес но, сюресэ но тыроно, и фестивале но коньдонэн ӵош люкаса ортчытӥськом. Соиз но озьы луэ? Соиз но озьы луэ. Али тани берлосяз коньдонэз висъялэ чик, солэсь азьвыл проект выиграть карим. Грант, областной субсидия сётӥзы, и отысь тани висъязы транспортлы и призовой фондлы. Вот сое кызьы ке но растянуть карыса, ми ещё кыкетӥзэ но ортчытӥм. А вот витетӥзэ ортчытыку туж шуг луиз, конечно. Ну, юрттӥзы милям, кызьы шуом, членъёс, огазеяськонмылэн, огазеяськонэ пырись ёзчиос. Веме кариды озьы, но? Веме, вемее карыса, вот озьы сюдыны быгатӥм, пумитаны быгатӥм. И милям табере... Мон малпасько вал, сыӵе ӧвӧл ни, сыӵеез туала вань, ӧвӧл ни. Вань на. Ну, конечно, али тыршоно уже, конечно, субсидиен ужаны. Со арлы быдэ ялӥське. Конечно, милям 160 пӧртэм калыкъёс пӧлысь, да, сое ведь ещё вормыны кулэ, адӟытыны кулэ ужез. Ну, табере малпасько, что милесьтым со «Выжыкыл» региональной фестивальмес адӟизы ни, тодо ни, пӧртэм калыкъёс но туж возьмало сое. Тӥни таӵе фестивальёс азьын Марина Шерифяновна вообще изьы-а? Уг изьы дыр, сюлмаськыса. Изьы, дырыз уг кыльы. И, ну, собере ужез вон быдэсъяны кулэ ведь, сюлмаськиськод, кызьы калык лыктоз, кызьы соос пумитаны шуыса. Со не просто так ведь, тазьы, тазьы. Палэнысен-то туж капчи адӟиське. Огпалысен учкиськод ке, лыктӥзы, кошкизы ке, а мур ке учкиськод, пушсэ ке учкид, со ведь туж секыт. Эшшо одӥг пол туж бадӟым тау лыктэмды понна. Туж бадӟым тау тӥни таӵе вераськон понна, шуныт вераськон понна. Тӥледлы тау, Лена, ӧтемды понна. Ми шумпотыса вуимы, кузь сюресмы милемлы туж кузьна ӧз поты, вакчи потӥз, малы ке шуоно, если удмурт кыл ке потэ, милям кытысь ке но бурдъёс будо, и мылкыд пуромыса кошке азьпала. Но озьы ик мед луоз. Мукетъяд мед лыктэ пиналъёсын табере. Ой, коллективенынды. Тыршо. Эшшо одӥг пол туж бадӟым тау, ӟеч луэ.